vale sempre la pena svegliarsi quando tutti dormono per venire a vedere da solo queste meraviglie della natura.